Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Felis anochi na abo ku awe tambe ta sigui nos edishon di Noti Ex Estelar. Awe djaweps 27 di òktober 2022. Mas ku klaro e edishon di awe tambe ta kargá ku notisia i mesora mi ta pasa pa bo ku e titularnan. Awe situashon di finansiero di CMC tabata tópiko di konferensia di prensa di gobièrnu. Na Merka ta sakando produktonan Pine-Sol for di merkado. Gasolin te baha ku 23 sèn i mei. Ryan de Jong den proyekto di planta palunan di mangel. ROC Mondriaan ta establesé aki na Kòrsou. Tambe den polisial otro kaso di hit and run. Esakinan i muchu mas. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e notisia kompleto. CMC den su situashon finansiero ta hopi preokupante i gobièrnu no por sinta i wak kon CMC pa tres aña no a logra solushoná su problemanan. Minister Dorothy Pieters Janga di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa a bisa lo siguiente awe durante e rueda di prensa. Pero kiko nos situashon ta aktual? Nos situashon di CMC ta ku nos ta ripará ku CMC ta enfrentando hopi preokupashon, spesialmente riba tereno finansiero. E situashon finansiero den CMC ta hopi, hopi preokupabel. Esaki por peligrá nos kuido, pero e por bini tambe, e por trese kuné tambe ku e por trese un problema den eksistensia di CMC. Dus eseinan ta kosnan ku nos tur ta na altura di dje, nos ta mirando i nos ke purba evitá esei. Echo ta ku gobièrnu no tin mas sèn pa sigui pòmp den CMC i tampoko gobièrnu no por keda sinta i wak kon CMC ta hasiendo su bèst ya pa tres aña kaba pero ketu bai sin por logra na solushoná su problemanan riba su mes. Mas aleu minister a sigui bisa ku gobièrnu a yega na un regiegroep ku tur aktor envolví pa atendé ku e situashon na CMC. Ku nos a yega na un palabrashon konkreto Pa ban sinta huntu i bini ku un solushon. Pa yega na e solushon nos ta pensa riba un regiegroep. Un regiegroep ku ta konsistí di tur e aktornan ku ta hopi enbolbí den CMC. E tarea di e regiegroep aki ta pa koordiná i e formulashon di e lista di tur e akshonnan ku tin ku bai tuma lugá. Ta asina ku nos a forma un bestuurlijk hoofdlijnenakkoord pa sanering di CMC entiteit. Esei a bini dus ku ta un totalidat kaminda e bestuurnan di e entidatnan di CMC huntu ku e tres ministernan nos huntu a forma un akkoord i na modo ku esaki ta bai traha riba tur e akshonnan ku tin pa ku ta bai tuma pa nos ban purba na sana e entidatnan di CMC. CMC ta perdiendo un miyon florin pa siman. E situacion ta alarmante segun Caril Monte, kwartiermaker. Gobierno a compronde cu tin perdidanan cuantioso a razon di sigur un 50 pa 55 miyon pa aña. Esey ta pone cu Si bo no watch out, e hospital ta perdiendo un montante di un miyon florin pa siman. Esey a pone cu gobierno dicidi di cuminsa papia cu e maneho di CMC pa di tal manera yega na solucionnan pa e problemanan di CMC riba corto plazo. Kambiando di tópiko nos ta pasa ku otro informe. Tarifa regular di gasolin ta baha ku 23 sèn i mei, miéntras tarifa di diesel ta subi ku kasi 5 sèn. Tarifa pa elektrisidat i awa sí ta keda igual. Entrante djamars promé di novèmber, e tarifa regular di gasolin ta baha ku 23 sèn i mei, miéntras tarifa di diesel ta subi ku kasi 5 sèn. Tarifa pa elektrisidat i awa sí ta keda kasi igual. Bureau Telecomunicatie en Post ta duna splikashon di e oumento i bahada. Pa loke ta kálkulo di produktonan di kombustibel por bisa ku e tarifa di gasolin, diesel i gas a konosé diferente komponente manera preis di kompra, impuesto di importashon, garantia di suministro di kombustibel, márgen di Curoil i vários mas. Ta determiná e preis di kompra kaminda kalkulashon ta kuminsá mensualmente pa e luna siguiente a base di e reserva di kombustibel disponibel na final di e luna pasá. E desaroyonan di preis bou di kua e diferente desaroyonan entre Mogas i LSD ta den liña ku e kotisashon internashonal kaminda for di sèptèmber tin papiá atrobe di un tendensia di oumento i pa produktonan di gasoil ademas den un grado hopi fuerte. E kálkulo di e tarifa pa awa i elektrisidat tin dos komponente, e tarifa básiko i e klóusula di kombustibel. E oumentu leve di tarifa di elektrisidat ta resultado di un promedio abou te na sierto altura di gastunan di kombustibel pa e produkshon di elektrisidat i un faktor di korekshon riba sèptèmber. E oumento leve di tarifa di awa ta resultado di kostonan di elektrisidat haltu te na sierto altura pa produkshon di awa i un faktor di korekshon riba sèptèmber. Otro kaso di hit and run, e biaha aki ku un outo ku ta basha palu di lus i mata abou riba Helmin Wiels Boulevard. Mi kolega Tahiana Arroyo tin e detayenan. Polisnan ta investigando otro kaso di hit and run. E biaha aki e vehíkulo so a keda tras. Awe den oranan di mainta polisnan a risibí informashon di un aksidente ku a tuma lugá riba Helmin Magno Wiels Boulevard. Shofèr di e vehíkulo a pèrdè kòntròl riba su stür, kore den skual, dal den palu di lus i mata pa finalmente resultá kantu di kaminda. Despues di e choke testigunan a mira kon e shofèr a kue partinan di vehíkulo ku a keda tras Hinka den e vehíkulo pa despues sera e vehíkulo i bai for di e sitio. Ta konsiderá e aksidente un hit and run, mirando ku e shofèr a okashoná daño na palu di lus i mata pero no a keda na e sitio. No sa kisas ta trata di un vehíkulo prosedente di ladronisia òf ku tabatin otro motibu pa kual e shofèr no a keda na e sitio. Polisnan a konfiská e vehíkulo ku yudansa di un kran i transport'é pa warda di polis pendiente mas investigashon. 31 shofùr a haña prosèsverbal pa pasa di lus kòrá. Polis a tene kòntròl grandi ayera teniendo na kuenta kantidat di kasonan últimamente di aksidente a konsekuensia di aktitut inapropiá di outomobilistanan. Di esaki tambe Tahiana tin e detayenan. E kantidat di aksidentenan di outo ku ta tuma lugá riba un base diario ta alarmante. Últimamente hopi aksidente di tráfiko tin un òf mas hende heridá. Mayoria di e aksidentenan ta pa komportashon inapropiá den tráfiko manera entre otro pasamentu den lus kòrá. Esei ta un di e motibunan ku polisnan ta teniendo muchu mas kòntròl di tráfiko kaminda ta pone énfasis riba pasamentu den lus kòrá pero tambe dokumentonan di vehíkulo. Awe personal di Warda di Polis Punda i Departamento di Tráfiko a tene un kòntròl di tráfiko dirigí riba pasamentu den lus kòrá. E kòntròl a tuma lugá na e krusada di Zeewinkel i Schottegatweg Zuid. E kòntròl a kuminsá alrededor di nuebe or di mainta i a terminá mitar di dos di mèrdia. Un total di 159 vehíkulo a keda kontrolá i a parti 31 proses verbal pa pasamentu den lus kòrá, pero tambe pa diferente otro infrakshon manera usa faha di seguridat, rijbewijs bálido, seguro bálido, karchi di keur bálido, manehá sin plachi di number patras òf dilanti i tambe pa manehá vehíkulo ku windshield di plak skur. E kòntròlnan ta kontinuá. I nos ta pasa pa un notisia sumamente positivo i alentador. Produktor Michel Drenthe a drenta e siman aki. E siman aki a haña un notifikashon ku e lo risibí un kontribushon di kasi un mion euro pa realisashon di e pelíkula E Liña Final. E proyekto lo haña fondo serka Nederland Filmfonds. Oscar van Dam a entrevistá Michel Drenthe tokante e proyekto aki. Na Merka ta sakando produktonan di Pine-Sol for di sirkulashon. Na Kòrsou sinembargo ta deliberando riba e situashon aki ainda. Un di e medionan di komunikashon mas prestigioso na Merka, The New York Times, a informá ayera ku fabrikante di e produkto Pine-Sol a kuminsá un rekolekshon boluntario di e produkto aki na Merka. Un kantidat di 37 mion bòter di Pine-Sol a keda kolektá. E motibu di esaki ta ku e produkto lo por kontené sierto bakteria ku por kousa infekshon serio na e immuunsysteem di hende. Consumer Product Safety Commission ta splika kon e produkto por hasi e immuunsysteem di hende mas débil. Pine-Sol ta un produkto bon konosí na Kòrsou pa hopi aña kaba. Hopi ta e amanan di kas ku ta stima e produkto aki. Extra tabata den kontakto ku e distribuidor di Pine-Sol na Kòrsou, ku ta Curaçao Foods Trade, i por a komprondé ku ya kaba nan ta den deliberashon ku Departamento di Meio riba e situashon. E agensia a keda di informá Extra kiko ta bai pasa despues di nan kòmbersashon ku Meio. Awe, Deloitte den Caribe Hulandes, parti di Deloitte Nederland, den kolaborashon ku Ryan de Jong, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano Charles Cooper i diferente otro organisashon ku tabata presente, a duna inisio na e proyekto di replantashon di palu di mangel na Libu den área di Boka Samí i Andoret. Awe ofishalmente nos por bai restorá tres Ramsargebied di Kòrsou. Esei ta basically loke ta. Pero ta dishete aña pasá mi a kuminsá planta. Mi a wòrdu inspirá e tempu ayá dor di Carmabi, dor di e Ròntje Kòrsou. Anto te nan a kuminsá siña di tipikonan aki mas profundo anto. Anto ku mi a kuminsá disidí replantá Kòrsou, kuminsá duna bon voorbeeld. Anto ya dishete aña despues ku ku e hendenan ku mi a bin topa i i i ta traha kuné awor aki, nos ta hasiendo e trabounan grandi aki awor ku ku pa despues di hopi aña e naturalesa di bèrdat ta bai wòrdu butá bèk manera e mester ta. Bo sa? Anto Pa mi, pa mi ta un honor eigenlijk pa por haña algo asina aki pa pa hasi eigenlijk si bo wak e bon ta resto di mi bida. Pasobra mi tin 51 awor aki. Bo comprende? Mi biba te shen mes, mi no ta kaba e trabou. Na aña binti diesdos ya pa 20 pa 30 mil mata a keda plantá. Ryan de Jong a dediká su mes na planta mata i replantá palu di mangel ya pa 17 aña riba e isla di Kòrsou. Loke ta e bo ta mira e dam aya banda, parti paden di dam, na aña 2012 mas o menos 20 pa 30 mil palo wòrdu plantá kaba. Bo sa? Anto pero awor aki ta e parti aki ku ta ku ta mustra morto ainda, pero ta bai restor'é anto hib'é bèk kaminda e tabata promé ku el a wòrdu dañá. Mi hazañanan dor ku mi a, kon mi ta bai bisa esaki? E manera ku mi a purba trese informashonnan dilanti pa hasi nos pueblo mas konsiente di ki tipo di naturalesa nos tin, a inspirá mi dje tantu ei ku si mi tin e forsa pa rema di Sint Maarten bin Kòrsou, mi mester tin e forsa pa drecha mi pais. Awor ku nos por duna, ku nos por duna e ehèmpel pa pa mas hende wòrdu kishikí pa bin yuda. Tene nos isla, hasi nos isla bek bunita. Bo sa, pa mi ta un honor. Bo comprende? I e ora mi no tin problema pa hasiel pa resto di mi bida. Un hóben a keda sentensiá awe den korte di apelashon na seis aña di prizòn mas 18 luna ku tabata kologá riba su kabes pa kasonan di atrako. Nos kolega Ivo Coran tin e detayenan. Un akusado di 23 aña a keda kondená na seis aña mas e 18 lunanan ku tabata kolgá riba su kabes den korte di apelashon. E ta keda akusá di a kometé dos atrako huntu ku un otro ko-akusado di ménos ku dos luna den dos diferente toko. E akusado di 24 aña a apelá su sentensia pa motibu ku e ta haña e kastigu demasiado haltu i inhustu. Dia 8 di aprel 2021, e ku e otro ko-akusado a ta kore drenta toko Ginger, kara tapá i den un tono agresivo i menasante a grita atrako. Nan a eksigí e komersiante chines sali fo'i tras di e toonbank i menas'é ku arma di kandela. Nan a bai ku lachi di sèn di mas o ménos 400 florin kèsh, pakenan di sigaria, karchinan di telefòn i bòtelnan di whisky i Hennessy. Pa loke ta trata e di dos akusashon, nan a kore drenta toko New You Long dia 23 di mart 2021, kara tapá. Nan a usa violensia i a bai ku 150 florin kèsh, kaha di sigá i pakenan di sigaria. Aki tambe nan a dirigí arma riba e komersiante chines, pusha e hendenan ku forsa fo'i kaminda i bati e glasnan di vitrina kibra ku skòp. Durante konfrontashon di foto e víktimanan a rekonosé Jacoba komo un di esnan ku a drenta den e toko kom promé i kometé e atrako. E akusado a atmití su echo i a bisa ku pa loke ta trata e promé atrako e tabata bou di influensha di Molly. Abogado general a haña e akusashon kompletamente probá i a demandá e akusado na ocho aña di kastigu. Awe durante e sentensia e tribunal di hòf a desviá un tiki for di e demanda i a konfirmá e kumina di kondena di seis aña. Tambe Korte di Apelashon a trata kuater kaso di shofèrnan ku a kore outo den temporada di toke di keda. Di esaki tambe Iva tin detaye pa nos. Ministerio Públiko a apelá sentensia di kuater kaso di but ku a keda repartí durante temporada di Covid. Ta trata di shofèrnan ku a hasi nan mes kulpabel di a kore outo despues di e orario ku a keda stipulá durante toke de keda. Durante tratamentu di e kasonan, Ministerio Públiko a hasi demanda pa e kuater personanan na mil florin di but. Hues di promé instansia no a bai di akuerdo ku e butnan di mil florin i a redusí nan na 95 florin. Esaki a pone ku Ministerio Públiko a apelá e sentensianan. Awe durante e desishon den Korte di Apelashon e tribunal a rechasá e demandanan di mil florin i a sentensiá e siudadanonan na 250 florin, 500 florin i a apsolvé un di e siudadanonan kompletamente di e but. Tur esakinan i mas mañan den bo Matutino Extra. Awe tardi tur e gruponan di interes den e sektor di hospitalidat i turismo tabata presente riba invitashon di CTB i ROC Mondriaan na okashon di e groundbreaking di Curaçao Hospitality and Tourism Center. Pa mi ta un honor di por ta akinan pará awe huntu ku bosonan tur. Esei tabata e parti na papiamentu, mi ta bai switch bai na hulandes mirando nos guestnan ku nos tin awe. Voor mij is het echt genoegen om hier vanmiddag met jullie allemaal te zijn om een begin te geven aan dit mooi project groundbreaking van de Leerhotel hier op Curaçao. Wij, CTB, zijn samen met Chata en ook Mondriaan hier volledig betrokken om een mooie leerhotel voor onze jeugd hier op Curaçao te beginnen. Ik herinner me nog anderhalf jaar geleden of iets meer dat ik een telefoontje kreeg van in Nederland om met de vraag van kan je helpen om Mondriaan naar Curaçao te brengen? Ze hebben plannen om op Curaçao te investeren en onderwijs naar Curaçao te brengen in de hospitality en tourism. Voor mij was het meteen antwoord ja. Wij gaan helpen. Wij van CTB gaan helpen. Waarom? Want het gaat om de jeugd. Het gaat om de hospitality en tourism sector. Dus wij zijn hartstikke blij nu dat we na heel veel bezoeken naar het eiland, heel veel gesprekken met jullie als stakeholders, allemaal hier vandaag kunnen zijn om eigenlijk het begin te geven aan een mooi project dat eigenlijk voor Curaçao groot is, voor de hospitality en tourism sector groot is, maar ook voor het onderwijs van Curaçao groot is. Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Cijntje a enfatisá riba e importansia pa invertí den nos hóbennan i a mustra tambe ku e kresementu riba e kresementu den sektor turístiko. Mensen vragen mij soms, minister, wat ziet u als de grootste economische kans voor Curaçao? Wat een moeilijke vraag. Maar natuurlijk zijn er een flink aantal mogelijke antwoorden op die vraag. We kennen allemaal het toerisme op ons eiland. Maar ook in andere sectoren gebeurt er heel veel economische ontwikkeling op Curaçao. Dus er zijn veel keuzes mogelijk. Maar een van de belangrijkste is zeker het investeren in onze jongeren. In talloze opzichten zijn ze het immers die de toekomst van Curaçao zullen dragen. Zoals maatschappelijk, sportief, cultureel en natuurlijk ook economisch. De hele wereld lijdt onder de gevolgen van de COVID-pandemie en Curaçao was niet een uitzondering. Het toerisme kreeg een enorme gevoelige klap als gevolg van de COVID-pandemie. Echter nu is de hospitality sector een van de belangrijkste voor onze nationale inkomsten. Inmiddels is de meeste toeristensector het feit weer terug op dat van 2019. Dus we zijn weer op gang, laat ik het zo zeggen. Meer cruiseschepen liggen aan onze steigers. En ook het verblijftoerisme groeit. Er is nog veel meer mogelijk. En op een aantal gebieden is ruimte voor verbetering. Daarom ben ik als minister van Economische Ontwikkeling zo tevreden met de samenwerking die de komst van de leerhotel mogelijk maakt. Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte Sithree van Heydoorn a ekspresá su satisfakshon pa por a yega na un kooperashon entre e partnernan di interes lokal i ROC Mondriaan. Aan alle genodigden voor de officiële groundbreaking van het Hospitality Experience Center. Ik zal het heel kort houden. Ik denk dat mijn collega al zoveel naar voren heeft gebracht. Allereerst een woord van dank voor de uitnodiging aan mijn persoon om in deze ceremonie aanwezig te zijn. Het is voor mij, als minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport van Curaçao, een bijzondere eer u vanmiddag te mogen toespreken en mijn dank te betuigen voor dit initiatief om hier op ons eiland een samenwerkingsverband aan te gaan met het ROC Mondriaan uit Nederland. Ik ben bijzonder blij u met uw aanwezigheid voor ons onderwijs komt versterken. Voor mij is deze samenwerking geslaagd wanneer het ROC Mondriaan een toegevoegde waarde betekent voor onze scholen, voor onze middelbare beroepsonderwijs, onze scholen, zoals we ze hier noemen. Ik hoop dan ook dat u samen met ons bestaande scholen kunt samenwerken om kennis en ervaring te delen. Dat niet alleen onze docenten, maar ook studenten hiervan kunnen profiteren. Ik heb u beloofd het kort te houden, dus rest mij niets anders om u te feliciteren met deze stap en u veel geluk te wensen voor de toekomst. Ik dank u zeer. I Harry de Bruin di direktiva di ROC Mondriaan a trese dilanti ku un skol di enseñansa profeshonal ta importante pa pais i p'esei nan t'ei pa keda. Ik wil beide ministers danken voor hun woorden, omdat ik u wel kan zeggen dat zonder de overheid Curaçao, zonder deze twee ministeries, ja, hebben wij niet zoveel kans om het te doen slagen. Maar niet alleen dankzij de ministeries. Er zijn heel veel partners hier aanwezig, die zo meteen ook allemaal aan de beurt komen. Maar eerst even terug naar deze ministeries. We weten allemaal dat beroepsonderwijs voor ons allemaal een goede pijler is, een fundament is voor economische groei. Met goed beroepsonderwijs krijgen we goede mensen in de bedrijven. En die kunnen we echt gewoon die economische groei bestendigen. Maar we weten ook tegelijkertijd dat onderwijs heel belangrijk is voor jonge mensen om zich te ontwikkelen. Om gewoon voor zichzelf te kunnen zorgen, dat het bestaanszekerheid geeft naar de toekomst toe en dat het ook geluk geeft. Dus ik denk dat zowel het ministerie van Onderwijs als van Economische Ontwikkeling beide een groot belang hebben bij dit project. Dus wij houden elkaar vast de komende jaren. Daarnaast hebben we natuurlijk andere partijen. En om niet te vergeten de CHATA, de bedrijven. Dit kan niet zonder bedrijven. Wij zeggen altijd in de mooie driehoek van onderwijs, bedrijfsleven en overheid, daar moeten we het zoeken. Als wij met z'n drieën elkaar vinden, ja, dan heeft het een kans, nee, dan wordt het een succes. En dat zien we vaker met projecten. Als één van die twee ontbreekt, dan is het leuk. Ik kreeg nog even van een van de boardmembers van de CHATA net te horen. Mark die zei, ja kijk, je begint iets en dan zakt het af en dan verdwijnt het. En ik zeg ook, nee, we are here to stay. En wat is nou het succes? Dat wij met z'n drieën, overheid, onderwijs en bedrijfsleven, daarachter staan. I nos ta kambia di tópiko i nos ta bai ku komienso di e siman aki, Gustavo Semeleer, fireworks show producer, a slag pa un estudio mas avansá tokante di vürwèrk. Esei tabata siman pasá ku mi a hasi e m'a rond af e estudio anto, pero luna pasá mi a bai Merka pa mi kaba di hasiel debí ku ta via Merka mi hasié. Anto ayer nan a bèl bisa mi òf dos dia pasá nan a bèl bisa mi ku e ta okey, kual mi tabata sa ku mi ta hali sigur. Anto ya, mi a disi pone riba mi status, Facebook esei nan, anto ya. Dus un logro mas, awor ki na tur papel a bira djies. Ok, anto kiko eigenlijk ta e kos ku nos por spera awor ki ku bo tin mas papel? Bon, eigenlijk ta bay tin par di show enteramente riba un otro nivel. Debí ku e tipo di vuurwerknan a kambia, di mes e nivel ku ku awor ta di 1.3 ku 1.4, ta dos tipo di vuurwerk nos tin. E shownan aki ta basta, pero ja, e lista ta bezig riba standby ainda. Ja, un kon bisa Kòrsou, rustig, trankil. Ora e lista snel lo, lo tambe tin par di show echt hopi nechi, hopi variá, diferente for di 2 aña pasá. Dus Kòrsou pa ku spera ku tambe tin hopi kos. Pa loke ta trata preis di vuurwerk pa e fin di aña benidero, Semeleer ta splika ku segun e, e preis lo keda meskos. Manera mi ta bisa, manera aña pasá tin algun kambio, lógikamente, ku algun gasto subi di tur kos eigenlijk. Mi ta kere ku toch, nan lo keda kasi meskos ku aña pasá, debí ku ya nos ta trata di negoshá, ja, komo ku na Kòrsou nos ta pidi hopi container komo e otro paisnan, semper nan ta manera un tiki mas ijzer riba nos, laat bisa kual ta Kòrsou. Pero toch nos komo importadornan sinta huntu, negoshá ku e fabrikanten, bisa nan, ja, nos no por pidi 100 container manera e otro paisnan. Dus ja, dat ta un máksimo nos por pidi, ja, di mes un nos por pidi por ta 40, 50 kaba, so nos no por hasi nada kuné. Pero ja, e kos ta bai bon te ainda, dus e containernan tambe a kuminsá yega, dus te ainda e kos ta kanando un tiki mas mihó ku aña pasá si. Tur container ta yega na tempu, mi ta kere esun di consumer si ta bai yega trempan, mi mes tin un container ku ta bai yega te otro aña djis pero esei no ta problema, debí ku ta dos mi tin un te gen aki, pero tin mas container ta bai yega sigur otro aña, mi ta kere sigur un sinku nai pa seis ta bai yega otro aña ku djis ke. E kalidatnan semper ta oké, ultimamente semper nos ta hasi ICQ test na na China, esei ta kon lei awor aki ku internacional mester wòrdu hasi. Nos komo importador tambe semper ta sinta huntu pa e vuurwerknan semper ta oké, pa no mester tin nada ku ta beskadig òf kiko ta, pero atrobe mi ta bisa ku nos por bin ku e vuurwerk di kalidat, pero e persona ku ta tir'é no ta tene su mes na sierto reglanan ta mes ku e ta keda. Dus nos ta sòrg pa bin ku e vuurwerk di bon kalidat, pero e persona ku ta bai tir'é tambe mester sòrg di hasi su safety usenan pa asina e kos tòg keda nèchi i pa no tin desgrasia. Danki Dios, por fin e ta hopi mas mihó ku lokual ku e tabata ta. I mi ta kere awor ku nos tur komo importador un tiki mas rustig i mi no ta kere òf ta deseá di lokual nan ka pasa sigur 4 aña entre otro bolbe ripití atrobe. Awor aki tin kuater komo consumer i dos komo profeshonal. Nos a ta shete pero ya tres a kai afó. Pabien na Gustavo Semeleer ku e logro aki. I nos ta kambia di tópiko. Segun Takaitsoa Doran, el a sinti falta di komunikashon entre e organisashonnan deportivo i komunidat, pa sa entre otro kon ta bayendo den e proseso di representashon. Pa tur hende ta konosí ku mi ta bini for di e mundu olímpiko. Mi a kore se kore praktiká stage serka Komité Olímpiko Antiano. Anto despues di dies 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 mi no ta mirando un adelanto, mi ta mirando e partisipashon di nos atletanan ta bayendo un direkshon positivo dilanti. Pues nos tur ta pagador di sèn di belasting, e sèn di belasting nos ta bai representá, tur bai representá bo tin ku hasié bon. Anto tin sierto a mi bisa prosesonan di representashon, por ehèmpel manera bo ta informá komunidat kon a bai, kuantu a bai i durante evento tambe bo ta informá kon ta bayendo. Mi no a mira esei i tambe otro prensanan tampoko no a mira esei. Hopi prensa mester a buska informashon. Anto esei no ta algu ku nos bisa ku nos ta kustumbrá den nos sistema deportivo kon bo tin ku anda ku atleta i anda ku un presentashon internashonal asina. E tin di ber ku nos bisa kon bo ta bo ta komuniká no. Den deporte tambe tin diferente faseta kon bo ta komuniká. Pues bo tin ku komuniká ora bo ta kuminsá, bo tin ku komuniká durante di evento, anto bo tin ku komuniká despues di evento. Anto esei bo ta mira no ta pasa. Anto despues nos ke rabia pasobra nos no ta haña fondo òf sea partikulier sektor no duna bo fondo òf gobièrnu no duna bo fondo, pero e ta tur kaminda. Si bo risibí fondo segun organisashon bo tin ku responsabilisá, anto bo tin ku dun'el e informashon, bo dun'e indikashon. Anto esei no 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 ta pasando. Mas aleu Doran a splika ku tin hopi kos mas pa drecha, sigur pa loke ta trata preparashon i promé ku partisipá na kompetensianan internashonal, mester analisá i fiha metanan realístiko. No no ta esaki so, pero otro kos mas tambe. Anto komo ta dor di eduká, anto tambe nos tin ku bisa ku e parti deportivamente tampoko no ta esun ku ta esun mas mihó. Anto ku bo buta meta bo dilanti, e metanan dilanti nan mester realístiko. Anto esei nos ta mirando ku e metanan no ta realístiko mirando defisiensianan ku nos tin despues di ku nos no ta tin un Komité Olímpiko Antiano mas. Na mi bisa nos tin ku analisá anto fiha un meta unda nos ke bai. Anto un meta realístiko pa awor aki ku ocho aña. Por ehèmpel si nos bisa Sentro Amerikano awor aki nos ke kai den tòp 20, tòp 20 no ta realístiko. Tòp 20 di e último Sentro Amerikano a gana seis medaya. Sentro Amerikano ta hopi mas pisá, hopi mas grandi ku Odesur. Odesur a gana un medaya. Sentro Amerikano di 2018 esun ku a gana seis medaya e tabata ta den e top 20. Nos no tin atleta na e momento awor aki pa bai gana e kandidat di seis medaya den un Sentro Amerikano kaminda bo tin un Mexico, un Brazil, etcetera i Puerto Rico. Pues e metanan ku fiha tin ku fiha nan nos bisa mas a largu paso anto traha pa yega e meta na e largo paso. Centro Americano awor aki ku ta bini mi no ta mir'el, nos tin ku posponé pa bai e siguiente Odesur òf otro weganan ku tin durante kaminda. Bo ta kere fondo kisas ta un ròl pa ku preparashon pa e atletanan? Mi ta kere fondo por ta un ròl, pero bo por ta kreativo pa bo haña fondo. Anto mi ta kere internashonal tambe tin fondo, mi sa ku internashonal tin fondo, pero bo mester apliká táktika deportiva. Nan a bisa lobby deportivo pa bo logra yega den fondonan. Na momento ku e personanan òf e coachnan bo bisa e organisashonnan aserká Takai, Takai ta dispuesto pa yuda? Klaro mi ta dispuesto pa yuda, semper ku un mente fresku anto un mente dinámiko habrí. Nos no por keda draai e kos manera nos a draai 80, 60, 40, 50 aña pasá. Pasobra e mundu deportivo a bira full komersial, el a bira full kompetitivo, anto e ta bai input in, output. Entonces significa nos por bai manera ta ban ban basila, nos tin un ban pa competi. So eenmaal bo gana medaya, bo ta riba podium, esey ta trece mas alure na bo. Jong Colombia kla pa e gran final djadumingu awor. Daniel Lopez, hungadó di hopi aña di e Samineronan ta splika kiko e final aki ta nifiká pa nan. Na tur e miembronan ku ta mira nos awor aki, mi kere djis duna mi aporte na e final di djadumingu awor. Pa nos komo Jong Colombia, Hockey Samí en general, pasobra semper Jong Colombia ta Hockey Samí, e ta nifiká bin bèk den promé divishon i loke ku nos a hasi e di dos stap, nos a bisa ku nos ta traha duru pa nos keda riba i no mas dushi ainda ku nos a yega final. Amen. Esaki ta un alegria total. For di awor aki nos ta subcampeon, ke men nos ta bai pa e copa pa Jong Colombia pone un stempel mas den historia di futbol di Kòrsou. I pa loke ta trata nos preparashon, tur nos trainingnan a bai hopi bon bishita, ami no ta haltu, pero mi konosé mi, kaminda mi ta ku e muchanan, mi ta animá nan, kanto, duna nan e sosten, splika nan ku e kosnan ta bai, anto nos ta yega. I al final mi ke bisa, mi ke invitá pueblo di Kòrsou en general, pasobra nos sa nos tin fanátiko tur kaminda, no ta tin por bisa esei, rònt Kòrsou, Antias, Hulanda, rònt mundu, bin apoyá nos, komportá den stadion, kiko ku e resultado ta, aseptá esei, pero nos ta bai pa un fiesta, pasobra djadumingu aki ta un fiesta e ta. Esei ami ke hasi un yamada na bosnan, bini ku mente sano, positivo, deportivismo pa nos tin un final bunita. Danki. I for di Hulanda nos kolega Marco Zani Willems ta informá ku e poblashon di Hulanda ta kresiendo na un velosidat aselerá debí na imigrashon. Hulanda ta kresiendo pa loke ta kantidat di habitante i esaki ta debí na un oumento konsiderabel na migrante. Den e promé nuebe lunanan di aña e poblashon hulandes a krese ku 191.000 hende. Esaki ta dos bia mas tantu ku aña pasá. Esaki ta apesar di e echo ku ménos yu a nase e aña aki kompará ku e aña anterior. E motibu ta imigrashon. Den e promé tres lunanan di aña a bin kasi 320.000 imigrante Hulanda, entre otro buskadónan di asilo provenente di paisnan manera Siria i Ukrania. Ukranionan ta representá un tersera parti di e imigrantenan ku a drenta Hulanda den e promé tres lunanan di aña despues ku Rusia a invadí nan pais. Di e 320.000, 191.000 ta kedando na Hulanda komo residente. Ademas di Ukrania i Siria tambe ta registrá un oumento na imigrantenan provenente di India, Afganistan i Turkia. Mayoria ta bibando na Amsterdam, Rotterdam, Den Haag i Almere. E echo ku tin ménos yu ta nase i tin mas migrante ta drenta ta sigui trese kambionan drástiko na e demografia di e pais. E kambio étniko i kultural ta di tal magnitut ku den vários tienda i pakus na siudatnan manera Amsterdam práktikamente no ta papia hulandes mas. Tin pakusnan i restorantnan kaminda si bo no por papia ingles. Nan no por yuda bo. I ku e informenan aki di Marco Zani direktamente for di Hulanda nos a yega na final di nos edishon di awe. Mayoria di e notisianan aki i hopi mas mañan den bo korant Extra. I tambe kòrda riba nos sita na e mesun orario aki riba e mesun plataforma aki. Un bes mas tabata un plaser informá bo awe tambe i pasa un felis anochi.